Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai ’ncheukeu zie 13 tingkum 2026, kam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Manipur ge anui Zeliangrongme benai Kukime kakge kakleube patchu ra biting, tetibe kepeikeu zie 13 mai ge Naga Liangmaime kelu Kongsakul gene mina hang 18me je Kukime gu hênamkia sipaime ne nîm tat ti de lei. Zai chipau ruage mina hang 12me dua ’mpat kai dai ’ndi de lei, zai mina hang serukme dua kagene deiche ’ndi de lei. Mina hang 12me ’mpat kai dai ’ndime ne sa ze Kukime gu hênamkia sipaime ne penui je nîm tatbe ge ze ai mina hang serukme dua pebâm kai cham zai penui dua pebâm kai cham lei ze kacheu de lei. Zai penui je mâ tewbi hi kechangbe ze du penui mik kaknam ’ndibe ze lupat mak ze penui mik kak lu ze mâ du tew lei ze kacheu de lei. Mâ tewbe ge ze mai kat â hemei zi penui je tew ra hangge pei lei ze kacheu lei. Zai chi hemei zi ze ’ndaikau mei ze penui du ’nchat chi lak ta lei ze kacheu de lei. Tewgaibe gene mâ du hemei ze ’ngkau zi mei pelam chî mak lei ze sa lei, penui mik kang ’ndibe ziegene. Zai chize mina gekieme ne ’nnum sia gai de lei, ziemmename zi ra hangge ’ndai tewbeibe gene lau dizai na, mina hang serukme du deiche ’ndibe ge ze penui piba dang tam di, penui pei dang di zai penui pumramme du bi desuirui gai beibe ziegene, zai chi runne mak ze ’ndamai mina hang serukme gu kechaipum ngaudaube ge ze mina hangkat gu pe pei dang tam ’ndibe ze pe pei peu lak ta lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mina gekieme ne chi hepuime ramme je hemei tew ra hangge peibe ze ziemmena zi bei mei ze kaneu de lei. Zaine neka Imphal Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences, JNIMS reheuki ge ai Naga Liangmaime mina hang serukme gu kechaipum teiwang gai ze bambe ge tetibe ’ncheukeu hezie 10 mai gene nemai riâ kechangbe mina hang medaime gu kechaipum runne chau mei kacheube ze chipat la rei lei ze kacheu de lei. Mina hangna gu kechaipum â siakam dibe ziegene chau mei kacheube ’nchat chi lak ze la rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene authorities besuitewme ne sa ze chau mei kacheube ’nchat chi ra hangge chi kechaipum hangna gu za DNA test tew ra hangge nang du de lei ze kacheu de lei. Penui kibaume ne sa ze chau mei kacheube ’nchat chi ra hangge ze peting ze tei ’nti kakesang de lei ze kacheu lei. Kukime gu hênamkia sipaime ne penui je deichatbe ge ze deisa sa lu ze deichatbe ziegene, zai penui pum ze bi desuirui gai beibe ziegene, penui pum siakam dibe ziegene penui je ’nchat chi hung kesang di de lei ze kacheu lei. Zai chaidime kibaume ramme ne Manipur gu government benai centre dage du chaidime kibaume hangge peling ne tâtewwangbe samram kanzeibe ze ngausing ra hangge kiam de lei ze du kacheu de lei. Zai chaidime kibaume ramme ne sa ze, naka riâ kechangbe besuitewme ne ai mina hang serukme gu kechaipum ze ’ngkau bam gene ngausing meibe ze du rang mak rei lei ze kacheu de lei. Zai mina hangkat pei â ngaudau mak ze la rei lei ze du kacheu de lei. Zaine chau mei kacheube ’nchat chi rabe tâtewkeu ze bambe ziegene identification process ze naka riâ tat ze bambe ziegene postmortem examination ze du tew mak rei lei ze sa lei. Zai Kongsakul kelo gu chairman D Adam Liangmai ne ai mina hang serukme Kongsakulme Liangmaime je deichai ’ndibe ziegene pelung siabe sam ze pauchang de lei. Zai pa ne sa ze mina hang 14 Kukime za Nagame ne ’mpat kai dai bei de lei, kagene Nagame mina hang serukme dua deichai ’ndi ta de lei. Zai ai deichatme peireige ze pesi hingdi luigum ze kesabe kedibe ze pei ra hangge pa ne kie ze demand tew de lei. Zai Manipur gu Home Minister K Govindas ne du chi reheuki kechaipum mina hang serukme gu kaibe bam ge ’ngkia wang de lei, zai kesabe kedibe action ze peising gu lei ze kacheu de lei ze sa lei deichatme peireige. Zai Manipur Police gu Inspector General, IG, Ningshen Warngam ne sa ze identification process penui je ’nchat chi rabe ze hung kesang di de lei ze kacheu de lei. Penui je deichat lu ze penui pum bi desuirui gai lu ze bam kecham cham tuâ ra rei kai beibe ziegene, zai penui pum zi ramme ze pe bam kecham cham gene kuai chirunne mak ze beso gene deichat ’ndibe ziegene aime je ’nchat chi ra hangge hung kesang di de lei ze kacheu de lei. Kemat ra hang zai action lu ra hangge ze naka National Investigation Agency, NIA dage aipau cases ze pei gai ’nde lei ze kacheu de lei. Zai kanangnangbe investigation lube ge Manipur Police ne du pie ze ning tinggeu ze nga bam gu lei ze sa lei ze kacheu lei. Zai Kukime gu hênamkia sipaime benai Leilon Vaiphei Kukime kelome ne hero lu ze Naga Liangmaime mina hangserukme je deichendi lam ge National Socialist Council of Nagalim, Government of the People's Republic of Nagalim, NSCN GPRN lam gene du penui lung siakesang champau chang ze sam kechibe pei gai de lei. Zai NSCN ne Government of India ze Kukime gu hênamkia sipaime ze terrorist organisation hangge declare tew gai ndu lau ze du demand tew de lei. Mina ge kieme ne rang ze Kukime gu hênamkia sipaime gesiabe tak zai penui tâtew kesiabe tak ze Muslim gu hênamkia sipai ISIS me so sia de lei ze kacheu de lei. Zaine Kukime gu hênamkia sipaime ne Naga Liangmaime mina hangserukme je deichendi lam gene Naga Elders Forum Shillong, NEFS ne du penui lung ngailakbe teiliabe, zai nâlangbe kenui kap gaibe zai hengeu pei gaibe ta ze Shillong ge tewbe bam gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Shillong ge Naga hezatme bamme leine zai penui gu membersme ramme leine je aipau candlelight vigil services ge ze wang gai ra hangge kû gai ze lamui lei. Program hi ze namai ncheukeu hezie 13 kam mai hegî nchat 6 pi gene nchat 7 piria bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine program bam rabe bam ze Khyndailad Police Bazar Shillong gene bam gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene All Naga Tribal Organisation, Student Bodies, Churches, Women Organisation, Youth Organisation, zai Naga hezatme ruagene members chang ze bam leine je chipau melungsiabe zai penui je kenui hekapaibe tâtewkeube program candlelight vigil service ge ze wang gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Zaine Naga Student Federation, NSF lam gene du penui lungsiabe sam ze pau chang de lei. Mina hangserukme je deichatme peireige ze kelo ze justice, samram kanzeibe ze penui kibaume je peising ra hangge zai wangchang sing ra hangge kie ze demand tew de lei NSFme bau ne du. Zai Kukime gu hênamkia sipaime ne mina hangseruk Naga Liangmaime je nîmtat ndibe ziegene, zai naka deichat ndai ndibe ziegene, samram kanzeibe justice pei ra hangge kie ze demand tew ze Naga Liangmai hezatme ne National Highway 102 Imphal benai Dimapur, Nagaland kak tatkahlakbe Imphal West District Namdilong gene mpuiki tewnam ze bambe ze nzenai rimai riâ kechangbe ge hezie desetne chang de lei zai naka riâ changbe justice pei mak tane mpuiki deinambe ze tewnam tat ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Governor Lakshman Prasad Acharya ne sa ze 16 Assam Legislative Assembly gu budget session kecharangkang state ge teitatewkeu rabe lam gene sam heki rabe hero ze wang rabe ndikeu hezie 6 mai ge bam gu lei ze kacheu de lei. Session ze nche 9 pi hige bamchu gu lei ze sa lei Assembly Chamber Dispur gene. Zai Union Home Minister Amit Shah ne sa ze North Eastern State ge sipaime gu hingde kechibe Armed Forces Special Power Act, AFSPA gu hingde bambe ze makumna luto kam du de lei ze kacheu de lei, naka state kat kena ge bambe ze du. Zaine bezat puipeu lam gene nting ra hangge ranggaibe Naga zai Zeliangrongme CCpur, Churachandpur zai Kangpokpi, Tengnoupal District ge châugumme kecharangkang hi ze mâtâtew ze bamme lamei zai Kukime nâu tew ze bamme lamei dizai na Kukime dagene tat mbia du lau ze final appeal ze pei gai ze lamui lei. Zai chuna ting Manipur ge peting sia kesang dibe ziegene sam peling makbe ramme ze du pat ngkie kesang de lei. Ziemmename kakge desie tew nsia rabe ramme, zai mesuitew hereu rabe ramme ze chipau ziegene mâ nting sang ze bam ra de lei, zai changbui tana desie yibe ze teiwang sing ra hangge ze tâtewkeu ra de lei, acheu leu ze du haimena nting kam ze bam ra de lei. Aigene nemai ncheukeu zie 13 tingkum 2026, kam mai tingchua, kedeirei nsa pauliabe za luai gai ra de lei, pie gai zai ngking gai ndime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.